Anodd iawn. Hyfryd iawn i gweld nhw ar y llwyfan. Dewch i ni fynd gefn llwyfan rwan at y leri. Mae strydoedd Gogledd Cymru ddim yn ddiogel heddi oherwydd mae pob un o'r staff yn un yn canu gyda'r côr. Ond am berfformiad a perfformiad emosiynol hefyd. Ofnadwy emosiynol, ond heb os yn gynnu bai, da ni di gwneud Annette Bryn Parri yn prawd iawn heddiw mas o'n i ddweud. Annette Bryn Parri oedd yn cyfeilio i chi dros y blynyddoedd, wrth gwrs. Ie, yn cyfeilydd ni dros y flwyddyn dwytha a'n cyfarwyddwr Cerni. Emosiynol ofnadwy. A fi wedi gweld gymaint ohonoch chi'n dod oddi ar y llwyfan yn eich dagre. Ac fel pobl sydd yn gweithio gyda'r heddlu, chi yn gofod dygymod gyda pethau ac yn gweld pethau yn ddyddiol yn swydd eich gwaith, de? Ond pa mor emosiynol a pa mor anodd oedd heddi? Hwna'n anodd, nes i jyst deud ti ohondo, fedrwn ni ddelio efo rhywbeth yn gwaith. Throw anything at us. Da ni'n medru sefyll yn gry a fedrwn ni ddelio efo unrhyw beth. Ond hwnna, dwi'n siarad dros pawb fanna, hwnna yn anodd dros ben. A dwi'n siŵr bod ni wedi gwneud Annette yn brawd. A swn ni jyst yn licio diolch i teulu Annette am cefnogi ni a dal i gefnogi ni. Nodd hawys i merch yng nghyfraith hi yn cyfeilio iddyn ni a nath i job ffantastig. Maen nhw gyd mor ffeind yn union fel oedd Annette. Wir. A hefyd mae Annette gyda ni gyd heddi oherwydd dweud rhywbeth am y scarfs. So mae'r merched i gyd yn gwisgo sgarffiau Annette ydyn nhw. Oedd hi'n ei berchen nhw gyd? Oedd hi wardrobe hi yr un seis a'i chalon ni, sydd enfawr. So, da ni'n hynod ddiolchgar eto i teulu Annette a Madael i ni gael gwisgo hein. Da ni'n jyst yn teimlo gymaint bod hi efo ni yma rwan. Da ni'n teimlo presenoldeb i trwy'r amser. A mae siŵr bydde hi wedi bod yn gwbl hapus ac yn fodlon o'r perfformiad heno. Diolch o galon i chi ac cewch chi ddathlu nawr a codi gwydred i Annette Bryn Parri. Pob hwyl. Llwyfan ar